Үтүө эфиргэ Саха сирэ информационный биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Ил Дархан Айсен Николаев Жатайдааҕы судоверфь оҥорон таһаарар корпуһун сыаҕын арыйда. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар муус устар 18 күнүттэн Лүөнэ өрүскэ айаны, сырыыны хонтуруоллуур туһуттан рабочай хамыыһыйа тэриллэн күннэтэ тустаах үлэһиттэр бэрэбиэркэ үлэтин ыыталлар. Бу күннэргэ Кыайыы знамята Эдьигээн оройуонугар тиийдэ. Бүлүү улууһун эдэр салайааччыларын ортолоругар «Лидер будущего наследие Чиряева» диэн күрэх буолан ааста. Орто Халыма куоратыгар парикмахердар күрэхтэрэ Кулума култуура киинигэр ыытылынна. Ил Дархан Айсен Николаев Жатайдааҕы судоверфь оҥорон таһаарар корпуһун сыаҕын арыйда. Маны тэҥэ Ил Дархан тэрилтэ үлэтин билистэ. Билигин 60 киһи үлэҕэ таҕыста, балар истэригэр Жатай техникумун устудьуоннара эмиэ бааллар. Верфька бастакыннан өрүс муора кылаастаах трюмнай баржа киириэ, баржаны икки сыл иһигэр тутары былаанныыллар. Сыах үлэтин күүһүгэр толору киирдэҕинэ манна 600 кэриҥэ киһи үлэҕэ тахсыаҕа. Сылга 10 өрүс кылаастаах суудлары оҥорон таһаарар буолуохтара. Бастакы суднабыт 5 тоннаттан тахсаны тиийэр грузоподъемностаах. Онно билигин финансированиетынан пура баһарла турар. Ону таһынан биһиэхэ билигин кыра заказтар бааллар. Биһи Сунтаар улууһун кытта уже договордаспыппыт. Итиннэ көрөҕүт уже паром для сельхознужд диэн сельхозтехника киирэр паромун уже оҥоро сылдьабыт. Онтон бу сайын бүтэрэммит уже угу түһэрэммит эксплуатация киллэриэхтээхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын анал дьаһалынан муус устар 18 күнүттэн Өлүөнэ өрүскэ айаны, сырыыны хонтуруоллуур туһуттан рабочай хамыыһыйа тэриллэн күннэтэ тустаах үлэһиттэр бэрэбиэркэ үлэтин ыыталлар. Аллара Бэстээххэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун ГАИ инспиэктэрдэрэ уонна улуус административнай хамыыһыйатын үлэһиттэрэ Халыма федеральнай айан суолугар айанньыттары, суоппардары суолга сэрэхтээх буолууга итиэннэ Өлүөнэ өрүс биэрэгэр тиийэннэр балаһыанньаны хонтуруолга ыланнар күннэтэ кэтииллэр, анал рейдэрэлэри ыыталлар. Сыллата баччаларга Илин эҥэр айанньыттарыгар үгүс күчүмэҕэйдээх сырыы саҕаланар кэмигэр прокуратура, ГИБДД уонна административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ анал рейдэлэри хонтуруоллуур үлэлэри күүһүрдэллэр. Биирээбитэр паутина диэн тохтаахпыт, приложениелаахпыт, онон бириккэлибит корукка ол күҥҥэ дьип буолахтына уже факт баар буолан административный протокол уруйабыт. Ол онон биһитин кытта үлэлэһэр административная комиссия. Ол административная комиссияҕа биһи эмиэ биһи туохпутунан хайааннар эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Факт онон баар буолар. Корка билин корка жип болар, уонна онон кэлэн манна тулуупалаана кортан киниһими хоолу туран кэллээйи массыынатынан. Олоннук болон фактаах болот. Опсайа төһө протокол туоллай? Арыш сабылыҥата бэһинчэ протокол бар. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнара чугаһаан, өрөспүүбүлүкэҕэ бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Бэс Чагдаҕа быйыл сайын үс лааҕыры үлэлэтэр былааннаахтар, онтон билигин Арктика оҕолоро смена ыытылла турар. Бу туһунан салҕыы Екатерина Мосова сюжетыгар көрүҥ. Кыргыттар уолаттар чаҕылхай кырааскаларынан киистинэн сотон хос иһэ уу чуумпу, бэс чагда биир туһалаах дьарыгар Нам, Алдан, Мэҥэ Хаҥалас үөрэнээччилэрэ уруһуйдууллар. Креативный кружок буола турар. Биһи техникой да Винчи бу уруһуйу көһөрүөхтээхпит. Бу кружокка туойунан значок оҥордубут. Бу бэйэм Мэҥэ Хаҥалас плага оҥоройс. Оҕо аймаҕы сынньатар киин уочараттаах түһүмэҕин Арктика оҕолоро диэн ааттаан сүүстэн тахса үөрэнээччи күнү билбэккэ аһарар. Түөрт баһаатай эн-мин дэһэн, тэбис-тэҥэ сылдьан аралдьытар тэрээһиннэри көҕүлүүллэр. Республикабыт күнэ буолар дии. Онно анаан квиз сытабыт. Бизнес-игра буолуохтаах. Оҕолор онно үөрэнэллэр. Хаччыны хайдах туттарга, ону маны хаҥаны токкуйдуурга игин. Өссө күн бастакы аҥаарыгар кэлин экзаменнарга эбии дьарыктыыллар. Биһиги лекцияны сөбүлээбитим 4 час олорбуппутугар, онно биологические задачалары сотаабыппыт. Онно сорох билбэт задачаларбын сотаабыппыт үчүгэй баҕайы этэ. Бэс чагдаҕа оҕолор күн ахсын күүгэннээх коктейль иһэллэр, фрукта амтаннаах утах кислородтааҕынан куолайга тыҥаҕа туһалыыр. Итинник эти-хааны бөҕөргөтүү араас көрүҥнээх. Билигин биһиги туустаах хоско киирдибит, манна оҕолор 15 мүнүүтэ олороллор, кинилэр намчы нарын музыканы истэннэр уоскуйаллар уонна ханааларын-ноолорун эмиэ сааһылыыллар, быдан чэбдигирэллэр. Көтөр кынаттаах ырыата-тойуга дьырылаан, сүүрүк кылыырыы устар тыаһа сыыйыллан оҕолор сырдык санааҕа уйдараллар, ол кэннэ араас куруһуокка тэбинэллэр. Бу сайын Бэс Чагдаҕа үс былаһаакканы арыйан тыһыынчанан оҕону сынньатыахтара, сорох үөрэнээччини сүрүн куорпуска олордуохтара, ону тэҥэ Кэскил энергетик лааҕырдары саҥардан онно мунньуохтара. Центрбытыгар аан дойду международный смента буолуоҕа. Онно буолана биһиэхэ олор кэлиэхтэрэ программа ата дипломаты будущего диэн. Онон тэрээһин бөтө буола турар. Сайыҥҥы лааҕырдарга кэлиэн баҕалаахтары ыам ыйын 15 күнүгэр диэри суруйуохтара, онтон Арктика оҕолоро сменаҕа сынньаммыттар билсэн, доҕордоһон, этэргэ дылы харыс үрдээн, сотору дьиэлэригэр тарҕаһыахтара. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Республика күнүн көрсө Ил Дархан Айсен Николаев үгэскэ кубулуйбут Саха сирин уонна Арассыыйа араас идэлээх үлэһиттэрин, көлүөнэлэр бэрэстэбиитэллэригэр судаарыстыбаннай наҕараадалар туттарда. 2024 сыллаахха почетный наставник республикатааҕы наҕараада олохтоммута, онон быйыл бастакытын уон наставник бочуоттаах билиэни туттулар. Маны тэҥэ наҕарааданы промышленность, тыа хаһаайыстыбатын Аҕа дойду Улуу сэриитин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр аҕалар туттулар. Саха Республикатын үрдүкү наҕараадата Хотугу сулус уордьан Арассыыйа түүлээх экономииһэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бочуоттаах гражданина Владимир Птицыҥҥа туттарылынна. Республика үрдүн наҕараадатыгар тиксэн тураммын, олус үөрэн, долгуйан тураммын, бэйэм дьоммор, билэр дьоммор эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уоннаттан бары бииргэ бу республикабыт туһугар бииргэ олоруоххайын, айыаҕын, сайдыаҕын, республика салалтатын кытта кини көмөлөһөн, төһө күүспүт кыайарынан үлэлээн. Бу күннэргэ Кыайыы знамята Эдьигээн оройуонугар тиийдэ. Бу иннинэ Кыайыы былааҕа өрөспүүбүлүкэ 30 оройуонугар сылдьыбыта. Кыайыы знамятын эстафетата Усуйаан улууһуттан тиэрдиллибитэ. Эдьигээн оройуонун олохтоохторо Кыайыы бэлиэтин өрө көтөҕүллэн көрүстүлэр. Эдьигээн оройуонугар Кыайыы знамятын көрсөр үөрүүлээх тэрээһин аэропортан саҕаланна. Знамяны анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа гвардия рядовойа Захар Анисимов тутта. Кыайыы знамятын көрсөр чиэскэ улуус киинигэр Эдьигээҥҥэ былаахтаах уонна патриотическай музыкалаах массыынанан сүүрүү буолла. Салгыы знамяны Бэстээх, Бааханай, Кыстатыам нэһилиэктэрин олохтоохторо өрө көтөҕүллэн көрүстүлэр. Оройуон киинигэр былааҕы көрсүү тэрээһинэ бары үөрэх тэрилтэлэригэр ыытылынна. Мин 1945 сыллаахха Кыайыы буолар күнүгэр 10 саастаах иккис кылааһы бүтэрбитим. Ол күн буоларын курдук оскуолабытыгар кэлбиппит. 9 чааска арай учууталбыт кэлбэт. Александр Федотовна диэн биһиги начальнай кылааска түөрт кылааска төрдүөннэригэр үөрэппит учительница уопсай дьиэҕэ баран баран чаас аҥаарын курдук хойутаан дьэ үөрэ оккотон хаама-сиимэ кэлбитэ харахтыы сырайдыы сырдаат ол оҕо кыайыы буолбут диэн хаһыытаабыта. Кыайыы знамятын көрсүү сүрүн тэрээһинэ оройуон киинигэр ыытылынна. Тэрээһин саҕаланыыта Эдьигээн орто оскуолатын эдэр армеецтарыттан знамяны ылан, бойобуой дьайыы бэтэрээннэрэ, кыттыылаахтара, волонтердара былааҕы өрө тутан киин уулуссаларынан тыыннаах коридор устун хааман спортивнай саалаҕа тиийдилэр. Өрөгөйдөөх тэрээһин бочуоттаах ыалдьыттарынан тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрэ кыттыылаахтара буоллулар. Эдьигээн орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Арассыыйа өрөгөйүн уонна Кыайыы күнэ ырыалары дирбиччи толорон үөрүүлээх түгэни киэргэттилэр. Баахынайдаах кыылы иитэр фермаҕа звероводунан үлэлии тахсыбытым. Онно икки сыл үлэлээн баран 1975 сыллаахха Москва куоракка музей вооруженных сил сэрии ветераннарын кытта производство бастыҥнара диэн бүтүн республикаттан комсомоллары илдьэ бараннар Кыайыы знамятын аттыгар хаартыскаҕа түспүппүт. Ол биэһин сыл ааспыт эбит. Сегодня нес Знак Победы. Для меня это было очень важно. И мы будем помнить и чтить прадед, прадедов и дедов. Кыайыы знамята эстафетаны Эдьигээн улууһуттан салгыы Булун улууһугар тириэрдиэхтэрэ. Мария Аполлонова, Эдьигээн. Чурапчы буойуттар мөссүөннэрин үйэтитиигэ сүҥкэн кылааты киллэрбит дэгиттэр талааннаах Алексей Дмитриевич Картузов олоҕун айар үлэтин кэрэһэлиир өйдөбүнньүк кинигэ күн сирин көрдө. Биэс оҕо амарах аҕата, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, үлэ, спорт бэтэрээнэ, дэгиттэр талааннаах Алексей Картузов сэриигэ 1904 сыллаах хаҥырыллан Монголияҕа, Маньчжурияҕа ананан Япония милитаристарын утары 276 батальоҥҥа наводчигынан сылдьар. 1946 сыллаахха дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлэр. 1964 сылтан саҕалаан бүтүн республика үрдүнэн бу сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээннэри үөрэтии, чинчийии саҕаланар эбит. Онно буоллаҕына революционнай албан аат клуба тэриллэр, онно Ефимов Гаврил Дмитриевич салайыытынан Павлов Иван Михайловиһы бу Аҕа дойду сэриитин туһунан үөрэтиигэ сорудахтыыллар. Алексей Картузов Болтоҥо, Хатылы, Мырыла нэһилиэктэрин кытта үлэлэһэн, хаартыскаларын хомуйан, саллааттарын мэтириэттэрин уруһуйдаан, испииһэктээн, кумааҕыга тиһэн элбэх үлэни тэрийэр. Бу курдук кини үс нэһилиэккэ истиэндэ туруоран геройдарын аатын үйэтитиигэ сүҥкэн кылаатын киллэрэр. Истиэндэлэр билигин даҕаны бааллар. Холобур, Болтоҥо киинэ буоллаҕына Стеллаҕа ол уруһуйдара бааллар, хаартыскалара. Онтон Хатылыга буола Көһөрүү музейыгар Албана ат хоһугар ол онно анал стенде аҕабытыр оҥорон туруорабыт. Ону таһынан буоллаҕына Мырылаҕа эмиэ ол стенделэри билигин эмиэ саҥардан оҥорон туруораллар. 1949 сыллаахха өйдөбүнньүк кинигэ оҥорон таһаарар. Манна уопсайа икки колхозтан 45 киһини хомуйан, барытын илиинэн суруйан, оҥорон, бэйэтин үөлээннээхтэрин мөссүөннэрин үйэтитэн, туохха да тэҥнэммэт нэһилиэк историятыгар сүҥкэн кылааты хаалларар. Кыайыы 80 сылын көрсө дэгиттэр талааннаах Алексей Картузов олоҕун айар үлэтин түмэр үтүө өйдөбүллээх кинигэни оҕолоро киэҥ эйгэҕэ таһааран геройдарбыт аатын үйэтитэн, кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар үтүө холобур буола турдун. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы. Бүгүн медиацентрга «Патриот» ыччат киинин сүрэхтээтилэр. Бу киин Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан Саха Республикатын ыччат министиэристибэтин иһинэн тэриллибитэ. Киин сүрүн сыалынан патриотическай иитии, ыччат бэлиитикэтин сайыннарыы, ыччат хамсааһыннарын сайыннарыы буолуо. Онон бүгүн медиацентр дьиэтигэр Саха сирин бөдөҥ ыччат патриотическай тэрилтэлэрин кытары сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Бу биһи республикабыт министерствета, ыччат министерствета былырыын федеральный конкурска кыттан регион для молодых диэн федеральный конкурска кыттан субсидия кыайбыта. Ол чэрчитинэн биһиги быйыл бу молодежный центр арыллыытыгар оннуттан үлэтин саҕалыырыгар күүс-көмө буолла диэхпин баҕарабын. Ол конкурс чэрчитинэн быйыл республикаҕа эдэр ыччакка сүрдээх элбэх патриотическай хамсааһыҥҥа, волонтерскай хамсааһыҥҥа, уопсайынан молодежнай политикаҕа сүрдээх элбэх республика республиканскай таһымнаах тэрээһиннэр буолуохтара. Айсен Сергеевич Николаев быһаарыытынан бу молодежный центрбыт бу Дьокуускай куоракка 202 микрорайоҥҥа Бригантина зданиетыгар баар буолар диэн. Бүгүн Уус Нера бөһүөлэгэр улуус дьаһалтата ыалдьыттары үрдүк таһымнаахтык көрүстэ. Өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө уопсастыбыннас мунньаҕа буолан ааста. Манна бастыҥ үлэһиттэри чиэстээтилэр. Саастарын сиппит оҕолорго бастакы докумуоннарын пааспарыттардылар. Маны тэҥэ бу күн сахалыы, нууччалыы тылынан оройуон гимнын, Ньара Хотун обраһын сүрэхтээтилэр. Тэрээһин оһуохайынан түмүктэннэ. Бүгүҥҥү күн бүттүүн Саха сиригэр биир ураты күннэр буоллар. Бу 22 сыллаахха, онтон 1992 сыллаахха автономия, онтон республика суверенитетын ылыыта манна бу Былатыан Ойуунускай, Максим Кирович Аммосов, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ааттара доргуччу ааттаныахтаах. Бу түгэҥҥэ хас биирдии улуус, хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ геройдардаах кини үлэтинэн, хамнаһынан бу нэһилиэк улуус туруктаах буолуутугар киллэрбит кылаатын эппиэттиэхтээх. Уонна хаамай сүрүнэ бу Өймөкөөн улууһун кэнтэхэ үгүс элбэх омук бу Саха сиригэр түмсэн, тоҕуоруһан, үүнүү-сайдыы туһугар үлэлии-хамсыы турарын бэлиэтиир үтүө күн буолар. Билиҥҥи үйэ салайааччыта хайдах буолуохтааҕа диэн боппуруоска олоҕуран, Бүлүү улууһун эдэр салайааччыларын толоругар «Лидер будущего наследие Чиряева» диэн күрэх буолан ааста. Манна төрдөн саастарыгар диэри аҕыс эдэр салайааччылар кыттыыны ыллар. Улууска аан бастакытын буолар күрэх биир дойдулаахпыт, чулуу киһи Гаврил Чиряев сүүс сылыгар уонна Саха Республикатын күнүгэр ананна. Иилээн-саҕалаан ыытааччыннан биир ньыгыл партия иһинэн үлэлиир Эдэр гвардия диэн түмсүү уонна Бүлүү улууһун ыччат уонна социальнай политикаҕа отдела буолар. Бу күрэҕинэн биһиги Чирээйэп кини аата итиэннэ кини үлэтин биһиги ханаан кэлэммит ыччаттар кырдылагар холобур оҥороммут өссө даҕаны ыччаттар кини холобур оҥостоннор бэйэлэрин үлэлэригэр эмиэ оттон хитимнээх гына үнэллэргэ хайдаларыгар диэн сыллаах хоруктаах уонна биһиги олуһун эрэнэбит бу маннык конкурстар баар буоланнар ыччаттарбыт өссө даҕаны үрдүгү ситиһиэхтэрэ дабайыахтара диэн Кыттааччылар истэригэр уһуйаан, оскуола, коммунальнай хаһаайыстыба, улуус дьаһалтатын исписэлиистэрэ бааллар. Кинилэр бэйэлэрин презентация нөҥүө билиһиннэрдилэр, экспертэр иннилэригэр тута боппуруоска эппиэттээтилэр итиэннэ хамаанданан арахсан кыһалҕаттан тахсар балаһыанньаны быһаарыстылар. Мин билигин оҕолору кытары үлэлиир буолабын. Ону оҕолору кытары биир санаалаах буолуохпун наада дии саныыбын үлэбэр. Оҕолору тэҥҥэ кытта тэҥҥэ толкуйдуу сылдьыахпын наада дии саныыбын. Уонна онтон тулуурдаах буолуохха наада дии саныыбын. Хаамай халайааччыга ол наада буолуо дии саныыбын. Бу күрэх биһиэхэ биэрэр именно коллегаларбытын кытары билсиһии, личность быһыытынан хайдарбытыгар уонна управленец быһыытынан эмиэ хайдарбытыгар стимул буолар, төһүү күүс буолар. Уонна бу Бүлүүбүт улууһугар хайдарыгар эмиэ биһиги манна холобурдары көрөбүт, араас задачалары оҥоробут, уоннуттан быһаарыныы ылынабыт. Түмүккэ улуус инники сайдыытыгар туһуламмыт бырайыактары көмүскээтилэр. Онтон экспертэр кыттааччылары үлэҕэ үөрүйэхтэрин, араатардыыр маастарыстыбаларын, аныгы кэмҥэ ураты көрүүлэрин сыаналаатылар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Дьокуускай куорат уһуйааннарын толоругар сыл бастыҥ иитээччитэ күрэх түмүктэннэ. Тэрээһин үөрүүлээх сыбыллыытыгар Камила Михайлова сырытта. Күрэх түмүктүүр түһүмэҕэр 19 кыттааччыттан 10 киһи бастыыр иһин кииристэ. Манна араас стажтаах иитээччилэр бааллар. Ким эрэ сүрбэттэн тахса сыл устата оҕону иитэргэ үлэлиир, сорохтор айымньылаах үлэлэрин саҥа саҕалаан эрэр эдэр дьон. Эдэрдэр быйыл элбэхтик кытыннылар, элбэхтэр. Уонна оттон бары даҕаны бэйэлэрэ үлэлэригэр баҕалаах дьоннор үлэлэрин ис хоһооно, туттар ньымалара, олоҕун саҥалыы көрүүлээхтэрэ биһиини үөртэ диэххэ сөп. Үгэс буолбут күрэхтэһиигэ быйыл саҥа анал аата билиннэ. Бу манна ыалдьааччылар сөбүлүүр кыттааччыларын онлайн куоластааһын көмөтүнэн бэлиэтээтилэр. Куоластааһыҥҥа уопсай 8 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыыны ылла, ол түмүгүнэн көрөөччү биһирэмин Малышок уһуйаан иитээччитэ Мичил Попов ылла. Бу манна ыалдьааччылар тыыннара диэн туспа эйгэбит, онтон көрөөччүлэр бэйэлэрин сулустарын номнуо талбыттар быһыылаах. Эһиги кимиэхэ ыалдьалараҕытый? Биһи коллегабытыгар Мичил Дьулустановичка ыалдьаларыбыт. Мичил Дьулустанович үлэһит курдук ответственнай баҕайытык сыһанһар, оҕолору главное таптыыр уонна коллегаларыгар элбэхтик көмөлөһөр. Оҕо баспытааталга эрэниэхтээх тэһаныыбыт. Эрэл баар былаанынтан оҕо арыллан үчүгдүк сылдьара. Ата оҕолору кытта тэҥҥэ оҕо курдук буолан үөрэн-көтөн тэҥҥэ үлэлиибит. Кыттааччылар икки күн устата бэйэлэрин кыахтарын уонна сатабылларын тургуттулар, бастакы күҥҥэ оҕону иитэр-үөрэтэр сыаллаах тэрээһиннэри оҥордулар. Иккис күҥҥэ араас хабааннаах маастар-кылаастар ыытылыннылар, күрэх түмүгүнэн кыттааччылар анал ааттарынан наҕараадаланнылар. Онтон муҥутуур кыайыылааҕынан Мичээр уһуйаан иитээччитэ Марианна Шадрина буолла. Кини салгыы Дьокуускай куорат чиэһин регионнааҕы түһүмэххэ көмүскүөҕэ. Камила Михайлова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Аллараа Халыма оройуонугар Медвежья острова судаарыстыбаннай айылҕа заповеднигар сылын ахсын эһэ арҕахтарын учуоттааһын ыытыллар. Бу мониторинг тыһы эһэлэр оҕолорун кытары арҕахтарыттан таҕыстахтарына хас саас ахсын ыытыллар. Бу кэмҥэ исписэлиистэр бураанынан анал оборудованиелаах сылдьан эһэ арҕахтара баар сирдэрин кэрийэллэр. Маннык үлэ үрүн эһэлэр элбээһиннэрин сыаналыыр, ууһуур сирдэрин харыстыыр сыалтан ыытыллар. Быйыл арҕахтары көрдөөһүн үлэтин судургутан тепловизионнай камералаах дрону туһаннылар. Уопсайа ичи икки этап түмүгүнэн буллаҕына отуттан тахха арҕах буллубут. Ол буллаҕына былырыыҥҥы ол иннинээҕи учуоттары кытта тэннээн көрдөххүнэ максимальный показатель диэн булар. Холобур былаана былырыын 25 арҕах баар былаана, иллэрээ сыл 26. Ол иннинэ эссе аҕыйах этэ, сүрбэлии. 15, 10 иннибит курдук этэ. Орто Халыма куоратыгар парикмахердар күрэхтэрэ Кулума култуура киинигэр ыытылынна. Ол курдук бу тэрээһин Фиастиль кэрэ буолуу салона 5 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрүҥ. Бу күн парикмахер идэтэ суох эрээри бөрүчүөскэни баттах кырыйыытыны дьарык оҥостор түөрт кыттааччы Орто Халыма куоратыттан итиэннэ Налимскайтан, Хатыҥнаахтан кэлэн биир чаас иһигэр киэһээҥҥи уобараһы айан оҥорон таһаардылар. Онтон бу күрэх Фиастиль кэрэ буолуу салона 5 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Үлэм буоллаҕына алын кылааһын учууталынабын. Уонна бу иллэҥ кэммэр дьоннору кэрэ кэрэ куолары, баттахтарын өрөммүн, сирэйдэригэр визажист, макияж оҥороммун, иллэҥ кэммин атаарарбын сөбүлүүбүн. Бу бүгүн наһаа үчүгэй күрэххэ сырыттыбыт. Биэс киһини дьиэ үлэ оҥордубут. Икки детскай, икки подростковай прическа уонна биир авангард уонна манна биир час иһигэр вечерняй прическаны оҥордубут. Бэйэм кыттыбыппынан уонна оҕолорум кыттыбыттарынан наһаа үөрдүм. Бэйэм үс оҕобун барыларын кытыннардым. Налимскай олохтооҕу орто оскуола учуутала Валентина Павлова иллэҥ кэмигэр дьарыктанан баттаҕы оҥоруу бары көрүҥүн толору баһылаабыт. Эбэн эттэххэ, кини иис-уус эйгэлээх далбар хотун сатаабата диэн суох. Онон бу да сырыыга күрэх кыайыылааҕынан таҕыста, кини айбыт уобараһа бастыҥынан ааттанна. Тоҕус чаастан ыла сарсыардаттан хаҕалааммын үс прическаны оҥорбутум. Уолаттарбын бэҕэһээ кырыйаммын уже краскалаан бэлэмнээбитим. Онтон түөрт чааска уже манна Римскайтан кэлэммит бэлэмнэммиппит. Уонна кэнники бу сыанаҕа алтыс прическабын сыана оҥордум. Бэйэм бу конкурска кыттыахпын ис сүрэхпиттэн баҕаран тураммын кэлбитим. Дьиҥ парикмахер идэм суох эрээри, оҕо эрдэхпиттэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын одноклассниктарбын кырыйар кырыйартан хаҕалаабытым. Онтон үөрэнэр сылларбар Намнааҕы педучилище однокурсниктарбын кырыйан, онтон оҕолонон, урууланан барылар билигин бөһүөлэк дьоннорун ыксал буоллаҕына эмиэ кэлэллэр, постоянно клиеннардаахпын. Ити курдук Орто Халымаҕа өссө биир үчүгэй сонун тэрээһин олохтоохтору, ыалдьыттары сэргэхситтэ, көрөөччү дуоһуйа сынньанан, астынан тарҕаста. Онтон үбүлүөйдээх салон инникитин өссө хайысхатын элбэтиэҕэ, нэһилиэнньэҕэ оҥорор өҥөтүн кэҥэтиэҕэ диэн идэлээхтэр этэллэр. Түмүк, күнү түмүктүүр хонуммут итинник, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.